Cappuccina. Coba tunjukin evolusimu dari lahir sampai kamu tua. Baik Bang Bumi, lihat. Ini adalah aku saat baru lahir. Wow, kamu cantik banget balerina. Hahaha, tentu saja Bang. Yang setuju aku cantik, coba push like-nya dulu. Oke, aku sudah push like-nya balerina. Dan di usia 5 tahun, saya sudah mulai belajar menari balet Bang. Wah, yang benar. Jadi kamu udah belajar balet dari usia 5 tahun? Dan setiap sore saya selalu pergi latihan balet. Wah, pantas saja kamu sangat mahir menari balet. Hehehe, itulah alasan suamiku sangat menyukaiku Bang. Suami? Tunggu bentar. Apakah kamu menikah sama Tung Tung Sahur? Kalau kalian juga mau tahu siapa suamiku, kalian harus subscribe dulu. Jadi kamu menikah dengan Cappuccino Assassino? Yap, kami bahkan memiliki banyak cucu.